Enw I yw Helen White, fi yw cadeirydd y bwrdd rheoleiddiol yng Nghymru, a pwrpas y fideo yma ydy I roi bach o hanes ar waith y bwrdd yn ddiweddar. Mae wedi bod yn amser prysur iawn i'r bwrdd. Yr ydym wedi gwneud nifer o adolygiadau thematig, yn gyntaf ar gwerth am arian. Mae hynny wedi cychwyn digonedd o trafodaethau yn yr sector sydd yn bwysig, a hefyd ar llywodraethu. Rwy'n falch iawn o cael gweld bod proffil llywodraethu o fewn y sector wedi fynd o nerth I nerth. Wel, dwi'n falch iawn o cael dweud bod ein adolygiad thematig nesaf yn mynd I canolbwyntio ar sut yr ydym ni yn gwneud siŵr bod tenantiaid yn canolog I waith y bwrdd rheoleiddiol a hefyd I rheoleiddio yn gyffredinol. Wel, mae wedi bod dipyn o newid ar sut da ni'n mynd o gwmpas sicrhau bod tenantiaid yn canolog i'n gwaith yn y bwrdd. Mae Puls Tenantiaid wedi gwneud cychwyn da arni. Mae yna dipyn o waith I wneud eto I sicrhau bod ni'n symud ymlaen ar yr agenda pwysig yma. Mi fydd yr adolygiad thematig yn edrych yn fanwl ar beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn, ond hefyd yn gobeithio rhoi fwy o syniadau o sut I sicrhau bod tenantiaid yn ganolog i'r gwaith yr ydym yn gwneud. Wel, oedd yn dda gweld gymaint o diddordeb gan tenantiaid I drafod rheoleiddio gyda ni yn yr cynhadledd TPAS. Mae yna newidiadau wedi bod ar sut mae denantiaid yn gallu bod yn rhan o'n gwaith. Dwi'n edrych ymlaen I weld sut fydd y trafodaethau yma yn datblygu yn y dyfodol. Rwy'n gobeithio byddech chi yn rhan o'r drafodaeth.